Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Langlok soa habar adimalong Karbi Anglong news apherangke kahumridam. Langlok soa habar ahithia long pherangke pen humridam si. Langlok soa habar arat kisung ke boy alam the aputhak nangche thandun. Langlok soa habar ke mobile network kawe kijun alang ke mesen kawe lapen se kachilang asai hem kadure dopon pusi. Karbi Anglong news apherangke langlok soa hithi kahumridam ahut nang pachini dun. Phuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong news. Nili dak kedo ke langlok so ahawar po dimlong sidolo nili tum to dapat da baji hini pen si nili tum ganglo daga baji trok an nili tum nang lelo la so to war krong di po dim long langlok so hiti along si nili tum dolo la si la so puthak nili tum la rong akamura alang ni thane puthot arhipon tunang alang ni tum la so puthak kisung ke boy dak langlok so ahawar kisung ke boy to war lapen me lang kawe rihing kawe lahaya puthak ko an kisung ke boy dopon ma la so puthak le nilihin ten ar hipon ko te nangli pachini pon thala istowar ko an hemetun lang so habar ni tum ni lang so habar ni tum lang so lo ni ta la si no adap prang apora lang litum ke bang pani tum ke tong ata lang litum ke tini lang karju pachini ta lang ke mai tum pachini tum po la silang lok so habar bang ke ni litum mangke karbidet po habar lo la pente Karbi Anglong bang ke si middle place ke sablo la pente la dak te bosita dak ni litum karbidet po dem ke do dim ta jonong ko pudam puluh ni litum prai pun 20,000 bak population do butarong ka bang litum 5,000 something do te bosita ni tu no puta ke dam ke bang hawa sarvaya bang ke nang litum ka do ira pun dak sini lo tema kar nili tum cithan towar henopik kusita jo sina tum na theklong se towar mesen kusita na tum si tini lo je ko son sini tum ci dam to mom ke bang bomma bar kha chala ke cham ke ho sita nili tum ke dam ke bang asar vai kisu no mesodet kusita nili tum ke dam ke pon ke wan nili tum siksak tepik katora tepik la penta dak ni tum lang so habar angbong sita nili tum no me emergency no me bita kacipini putan itu cipi dekhe athema dak ni tum non ke network no putan ni tum no ko jagata no puta bela mesen balong bela la sini tum la dak beta cipi dan tum sungpik la pengke awang bong ke dam pu towar ni tum ke mesen na tumarawe ekeng men sidam ni hidie jo dam ni la si la pengke ju na lang pu sita ni tum dak mesen ki ju na lang long le no puta lang roe lang la pente pukuria lang la son sini tum ju nang lang la pente la dak ni tum su kesu celang sarwai sita ni tum misen kesu sarwaya abe atema te bawa ni tum hospital abe doktor abe la son lang ni tum la si rada tum si ni tum atalo Karbi Anglong ke district council komentuan ning kan pelo negelong te bon sira ni tum district council long det pen wana bo sor pelo ni tum rada tum la dak sunang bonang abang ke ni tum ta mi thang masi ni tum lang so word ta ni ko dak lagi rata tu apa sih kalau hit pada jadi dilo nang litu mimar immediately di tu lang so habar phanta kimesen towar la pende kijuna lang la pende keso chelang hem la pende lam biting ki la so komoy sabang nil teman amaran kuris untuk misen promosi nang teman tuning riglo so karpen tuning riglo tela nang litum ke bok het la puson iskor pele sorkar pena iskor te bok het dopon ma Sorkar pen school bang ganil tum non LP school primary school bang ganil tum da kom sir kep do government men school laga suli bom M school bang nili tum homni do la pente high school bang no puta province light abela la bang so province light ka bepana joini nili tum la da pana somar meeting pasal somar sita nili tum dokmuka dana ghat ansi la penta along prek akai lo toward nili tum la dak kali dam nang inte la puson meri hing tene la puson nang pali ma meri hing bang ganil tum bortomana bang gedolo te bang sita nili tum temporary pusi munang pudam nang kokpo atema hopen ke la kihinga tum ta ke chok silo ne pine min line bang ta nil tum la rong are siwan thu met min street pon pide met la si hopen ho ke nil tum ka torado da inte nang ni tum la lang lok so ahawar long rong ko am do pon iklo nili tum ne ke lang so hawar bang ke ni tum ke kaddo ka be tingrum pet penong kera ke thom do
Ente latum kesu kiun e lapuson hospital tami se kacelang ahem tami joy ki joy thang te bokhet dupon ma. Nilitum lak lang so bar ke larong hongker ke thoma muditum tan nilitum dak ke su celang ade bang ke nilitum dak pen ke avek delo nilitum tan dak hati ponong kokko hoton okte lapen bar kacala bang noning kreng bang asam sot te banda bar kacala pul nilitum ke chapong dak pen pe ja ipen sini ti ponong pot yang dan itu ponong kokko Ente nang limen ke nilimen ke bidasing kamsa bidasing kamsa. Lasi alang le lapu bidasing kamsa pen kami nang panulon lang lokso hawar wan daga kisung ke boy mala so lam kami nilitum hana kerang kia bitung tum dan nang humri pen nilitum han nang kitanon lasi lang lokso hawar lapu son atisung ke do pen lasi Karbi Anglong autonomous konsil kacaria tum daga ke dingtum kami mo apor ke wang ilong kami alang litum hana kilang pon dake kinang sot pusi nilitum kerang kia bitung tum kami tuning riponol lansi nilam the ington pono Karbi Anglong news ke lang radoan nilimen urun iki kat happen kaldom Center tangkreng rong jehon amekar khorsing lekthe surehini rakri si pen kavidet ajok hemasor kachiri Haraghat police station ke parlo center tangkreng rong jehon arong amekar khorsing lekthe ke damtang surehini ra crazy aningkan pen kopi koson kamat hapen lone amena ahem pen barjuisi asupo asupi atom aphan pamang hu prongsi nonpu arni anta khorsing lekthe hem chedam de detlu Lasi khorsing lekthe asomar asopo akleng prosonto lekthe lapen asupi basapi lekthe piatumke ha surihini ra crazy aningkan pen hemwang jibon pusi arni tame tobar cholang dinglo sita aningkan ningkan tame hem kachi wangwedet ajok dode sangsisi a hemasor atu khorsing lekthe aphan arong along chiri dun bomlo lapen kiduk kawedet ajok chongdat bo asa baktang kalong chomlo pulote adon arab atumpen khorsing lekthe aphan chiri idam detpo Lason seha surihini ra crazy aningkan pentami chiri bomlo lasi Karbi Anglong arat aphan khorsing lekthe ahema soratum theklong amang aling pusitami 6003543683 lapen 6001851326 a number along berta nang pivek thapusi choning ripon lapen khorsing lekthe aphan tami nahok le do sitami ahem chewang sarak non pusi ahema soratum pen ningdu pen khorsing lekthe aphan choning ripon News Desk Report, Karbi Anglong News. Ini yang Tuhan ini naik ke papon alam tek lepas nili hemasal gura 2011 pen nomor jud non antar cetek long di ciri konta tepok terayan di ciri lablo di sang celang am ke celang delo la sang celang lam thesi lapun kajinongan ke hora nasi tu pusi lapunan hai ciri delo ni thogan lo ciri la sidong lesi nang Tuhan ciri nang kau nang ciri nang kau nang Tuhan nang kau Kasi majok si tami laso asal berapa nak foto teng teklong pulote nang khobor pangke jeneng itu nang nahong itu si tami po lasi hem ke baim pangsi nang jeneng itu lasi nitung manta nang pangsi nang chong prong lo hem nang tijen sora nang su tong tijen sora hem nang pace baim pangsi ni nang jeneng itu nahong itu si tami hem ke bangun sekali itu nang chong Apar Chinthong Langtui PS Umtili Arlo Meghalaya State NPP Political Party pen vote kerek amai kang nipon. Nijang Karbi Anglong Apar Chinthong Langtui PS Umtili Arlo Meghalaya State pen vote kerek amai kang nipon. Lapusot si Meghalaya State Arlo Pusitami MLA Anghoy Kilik Nangti Bokbom si Arniwang West Karbi Anglong Apar Chinthong Arlo Joy pen Meghalaya State pen Wangbom Tanglo Pusi Berta Longdun Karbi Anglong District pu Chirnilor Apitami Kaike Jopada Block Hini pu Alam Thepen Rongkre Nerkep Arong Aphan Meghalaya State Arlo Keparlo Ponji Aphan Kaike da Bidikang Limpen Lembom Tanglo Pherangki pen karjupon ahut halapu Meghalaya pen kewang NPP candidates Semphang Lingdo kaningje pon atengke ladake disputed area pinakpu alam ningje si development tami kidukkelak arat aphan Meghalaya pen sitami raponji lapen non amat rongkre nerkep arong pen Meghalaya arlo voter ID mate voter list kedo bangsuri hini athak sidolang pusi thanpachini pon Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoy along sabuda BOP doet apita keton kelang asai khi atum amek jang clip ajok aning hang alingsi wangjam long loklo labangso alam Karbi Anglong autonomous council kachari CEM MP MLA MSC EM atum kopisiki pudunji maputa pherangke pen karju pedupon
tangte Meghalaya pen NPP candidate Semphang Lingdo pen kaningje pon alam thele arjuponik sinang Chimthong pen Martin Ingleng Karbi Anglong News